tuh pingin cari kerja, pingin ngumpulin uang sebanyak-banyaknya. Tapi Mbak malah ketemu Atisna, nikah. Yang ada gini deh, udah punya anak, sibuk ngurusin anak, tabungan nggak ada, jadi repot kan sekarang. Makanya cari kerja yang bener. Udah, tapi ya gitu. Dapatnya jodoh bukan kerjaan. Alah, bilang aja males nyari kerja. Hei. Kandis belum pulang deh kayaknya. Bu, Bagas pamit ya. Kandis pasti kecewa banget sama kamu. Bu. Ibu. Astagfirullah, Bagas. Kenapa toh? Ibu yang kenapa? Dari tadi dipanggil malah bengong aja. Ibu ndak bengong. Ibu lagi fokus nonton TV. Oh iya? Emang ibu lagi nonton apa? Berita. Berita apaan? Orang lagi nonton sinetron begitu. Perasaan tadi berita deh. Itu karena ibu bengong, makanya nggak sadar kalau beritanya udah habis. Memangnya ada apa toh, Gas? Bagas mau pamit pergi main dulu ya, Bu. Ya wes, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo? Kamu ditelepon bos Saib juga? Iya, tapi nggak aku angkat. Dia juga nelpon aku. Nggak aku angkat juga. Tapi dia ngechat. Ngirim foto-foto close up kamu sama aku. Terus foto-foto kita waktu habis nyopet. Dia nulis sesuatu. Nggak, cuma ngirim foto aja. Tapi aku punya firasat nggak enak. Gimana ya? Udah, biarin aja, nggak usah ditanggepin. Oke. Bang Pandu kenapa? Nggak apa-apa. Kalau nggak apa-apa, ngapain ngeliatin saya kayak begitu? Lah Kang Tisna duluan yang ngeliatin saya kayak begitu ya saya liatin balik. Enak aja saya duluan. Bang Pandu duluan. Kang Tisna, Bang Pandu. Kang Tisna, Bang Pandu. Tis. Ya udah, saya duluan yang ngeliatin. Ya udah saya kalau gitu. Saya aja. Saya, Saya Bang Pandu. saya Kang Tisna. Apa nah? Tisan. Kang, Apa? emang benar Anto gatel-gatel badannya? Iya. Anto punggungnya gatel-gatel, biang keringat. Kok bisa? Ya bisa. Kemarin kan Anto dikasih baju tuh sama Pak Agung, baju timnas sepak bola. Anto suka banget. Sampai-sampai bajunya nggak mau diganti, terus gak mau mandi juga. Ya wajar akhirnya gatel-gatel punggungnya. Bikin rungsing. Racing. Bang, Hah? Kalau punya kuping itu digunain. Rungsing sama racing itu jauh. Kalau racing mah buat balap, kalau rungsing mah gelisah. Oh, Tahu nggak gelisah apaan? ya tau lah. Apaan? Coba, kalau Anto gatal-gatal terus rungsing kayak gimana? Gatal-gatal yang bener. Kasihan banget ya Anto. Maaf ya Yen, hari ini kita nggak jadi CFD-an. Iya mbak, nggak apa-apa. Lain kali Mbak pasti usahain banget kita jadi CFD-annya ya. Iya, Sebenarnya mah Mbak, Yente pengen jalan-jalan, soalnya capek. Kerja dari hari Senin sampai Jumat. Butuh hiburan. Sebenarnya sih Yen, boleh-boleh aja kalau kamu pingin jalan-jalan, wajar kok. Tapi menurut Mbak, kalau sekarang-sekarang ini mendingan kamu tuh fokus kerja dulu. Jangan kebanyakan jajan sama jalan-jalan, mending uangnya ditabung. Iya Mbak. Nah nanti kalau tabungan kamu udah banyak, uang kamu udah banyak, boleh deh tuh kamu jalan-jalan. Nah tapi kalau sekarang mendingan kamu fokus kerja mumpung kamu masih muda, masih produktif. Tapi kalau cuma sesekali mah nggak apa-apa juga kali, Kak. Alah, ngomongnya baik-baik kayak gitu pasti ada maunya. Nggak baik-baik, Kang. Buktinya tadi ngeledekin Anto. Ya kan saya cuma bercanda, Kang. Maaf ya. Lagian, Kang. Kasian loh kalau kerja terus. Stres nanti. Ya. Jadi gimana, Kang? Boleh nih saya ngajakin Yen jalan-jalan? Gak boleh. Kenapa? Bang, nih dengerin Bang. Yeyen itu datang ke Jakarta, niatnya buat nyari kerja, bukan buat jalan-jalan. Terus satu lagi nih, yang paling penting. Saya belum ngizinin Yeyen dideketin sama laki-laki. Bener, Mbak setuju tuh. Iya Mbak. Bukannya apa-apa sih Yen, cuma Mbak tuh nggak pingin nasib kamu sama kayak Mbak. Maksudnya Mbak? Dulu Mbak tuh ya datang ke Rawa Bebek, niatnya tuh pingin cari kerja, pingin ngumpulin uang sebanyak-banyaknya. Tapi Mbak malah ketemu Atisna, nikah, yang ada gini deh, udah punya anak, sibuk ngurusin anak, tabungan nggak ada, jadi repot kan sekarang. Makanya cari kerja yang bener. Udah, tapi ya gitu, dapetnya jodoh bukan kerjaan. Alah, bilang aja, males nyari kerja. Kang Tisna lupa ya, Kang Tisna nggak ngeliat gimana saya gigihnya mencari kerja sama bikin usaha kemarin-kemarin. Iya, tapi gagal. Ya Kang Tisna tenang aja, saya bakalan nyari kerjaan yang lebih baik, pasti. Ya kalau begitu mah bagus Bang Pandu. Kenapa saya bilang bagus? Soalnya gini, Bang Pandu kan sekolahnya tinggi. Sayang kalau kerjanya cuma jadi tukang ojek. Sebaiknya Bang Pandu cari kerjaan yang mapan. Lah, Kang Tisna sendiri gimana? Kenapa masih jadi tukang ojek? Kenapa nggak cari kerjaan yang lebih mapan? Ya, kenapa ya? Nah, ini nih. Ngasih tahu orang supaya bisa cari kerjaan yang lebih mapan. Dia sendiri belum mapan. Beuh. Ya, tapi kan saya ada alasannya. Apa? Saya kan cuma tamatan SMA, jadi wajar kalau jadi tukang ojek. Bang Pandu kan sekolahnya tinggi sampai kuliah. Masa kerjaannya sama kayak lulusan SMA jadi tukang ojek? Minimal ada tingkatan yang berbeda. Saya jadi tukang ojek, Bang Pandu jadi manajer tukang ojek. Nah, kayak gitu. Manajer tukang ojek. Oke. Tapi bingung nih, manajer biasa sih saya tahu kerjaannya. Kalau manajer tukang ojek gimana? Ya mungkin sama aja, ngatur-ngatur jadwal. Ngatur jadwal? Iya. Saya bikin pembukuan, set. Ada tulisannya, Bang Ojak, Kang Tisna, Pandu. Nah. Ya kan? Kalau ada penumpang, set, Pandu, ngojek. Ada penumpang lagi, Pandu. Ada penumpang lagi, Pandu. Pandu, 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 Pandu. Terus giliran saya sama Ojak kapan? Ya terserah saya dong, saya manajernya. Ya nggak bisa gitu, atuh harus adil. Ya nggak apa-apa dong, kan saya yang nulis. Ya udah, kalau kayak gitu mah mendingan nggak usah jadi manajer tukang ojek. Jadi tukang ojek biasa aja. Ya udah. Assalamualaikum. Tenang aja, aku kosongin Bu. hari ini untuk kamu. Ikhlas banget. Ibu. Pasti Mas Dav bersikap manis. Loh, Gas. Kok kamu di sini? Emangnya kenapa? Lah, bukannya kamu tadi udah pergi? Iya, tapi Bagas balik lagi ngambil bola. Walah, walah, jalah. Kamu kapan baliknya? Barusan. Lain kali kalau datang itu, kasih salam dulu, Gas. Jangan main masuk aja. Itu namanya ndak sopan. Ngapain, Ron? Nungguin kucingnya, Bu. Nah, Sambil nungguin kucingnya gimana kalau Roron bantuin ibu? Bantuin apa? Biasa. Nyapu. Iya, sekalian nyuci piring sama ngupasin bawang. Banyak banget sih, Bu. Lah, biasanya juga begitu. Iya. Wah.